Rongthelo havar along BJP atum pen campaign kedam. Rongkhang constituency arlo APHLC aklembang atum aphan BJP aklembang atum pen areng ahu kepaso. Kedamtang aningkan A plus kelongdun asonthotsi pining ta kecheplongdunji aphan Gunotsav kepangcheng. Hamren constituency APHLC candidate Angtong Ingti Kathar ahin pen pherangke amei kepha. Lakha 21 Borjan constituency along throksi polling station keparlo Rongthelo ahavar along BJP atum pen campaign kedam. Labangso amei along Borjan constituency pen kethurdun BJP pen Surjya Rongphar aphan mesen a-vote pen kapahai ponji aphan Rongthelo ahavar pen chethan chimum pon pado. Lasonsi rong asar atum pen Surjya Rongphar aphan panongsi rong arat pen isi apinpur alo tame pajirdun. Laso along rong asor akenangsot longle apatta, ME school, LP school, voreng heihui nanglang pon nangji pusi rat athengno jai pen pajirdun. Laso along EM barim Jiban Chandra Pathak pen chenglok penang an akethe keding atum ta chetongdun rinti. Manja pen Jenution Rongpi lapen Indrajit Teron report, Malong News. Tangte non puthot neli arju pon thupo, an puni atum aphan tangte neli pini nang labangso amei along nangdun, kopi aphansi nangdun iklo? Neli nangdun ke laso amei along ke jula sar pilo Surjya Rongphar along. Mane laso ahavar aphan kepaklar nang lapen Karbi ason an sitame lahai nangpi nang laso akehang dun ke laso. Tangte labangso Surjya Rongphar penang an armu kechethandun do. Angtan pen dak kena bu bonta nanglitum aning kechethe pen pini nang ladak nangchetongdun. Kopine nangning karong mane, kopine nangning akrong pen kaningje de mane rat aphan pachinidun nangli. Kisik do iklo. Dolo alam ke, angtan pen le vang sitame imethang amonit lo mati ako ahavar aphan ke Surjya Rongphar abang angtan pen le vang sitame iphan nangmatha pu mati amei sitame Karbi ason an sitame bang ilang ko ako ruling party ako haidunde lote an sitame ilitum aphan nangmatha pu lasi neli chethedun. Tangte, nangli komantu aningkan masi labangso BJP kechepa-ok dun mane BJP aphan kekroi chot ma ma labangso a-candidate aphan kekroi pu ajoine si nangli pini labangso along nangchepa-ok dun iklo? Neli ke non laso aningkan si BJP kechepa-ok dun lang sitame laso candidate aphan neli kangsam pen si chepa-ok dun. Tangte nangli kedamtang ke kopi asong alongsi do iklo? Pini lo la, Congress alongsi dobom. Kandukhi polling center along laso candidate program along nelitum rong asar hoi pen mate la BJP a-party support atum pen cherapsi nelitum Rongthelo ahavar along kosonsi chingthur nangji ma pu labangso memorandum kepidun do. Labangso memorandum kepidun ke nelitum kechengsi abangke nelitum non kacharli mi osomar atum aphan la voreng avarsai labangso kipi onchit ajakong kedo-an abangke nelitum labangso voreng avarsai pipon nangji pu labangso akemang pon pado ponsi memorandum pidunlo. Lapen adunthu kipidunthu labangke nelitum labangso polling center along nelitum la Rongthelo ahavar so rong 14, labangso rong 14 along nelitum aphan la black topping labangso mesen atovar nangkepapunai ponji aphan la ta chiningridun memorandum kepidun do. Lapen dothulang nelitum along labangso field along la Amlokhi playground along nelitum thetan chingvai chingsai labangso ahem kave pen kasiksak penan do, lasi auditorium hall la sitame alangli Surjya Rongphar haidetlo pulote labangso nangpiponvek nangji pu sitame nelitum labangso akemang pon mate labangso memorandum labang kapidun. Lapen dothulang arong tin sitame development ason kedo-an sitame nelitum aphan nangpipon nangpachethang ponvek nangji pu labangso dothu lapen la nelitum labangso longle patta sitame nelitum la Rongthelo ahavar along pini an keklem ponpe si ke-ong lang. Ta la tangka kadure pini lahai pen labangso ajoine pensi bonai pon iklo, labangso non alangli Surjya Rongphar alongsi haidetlo pulote alangli akejoi pen sitame mondol ARO atum aphan nangponsi akejoi pen nangbonai pon nangpo pusi nelitum candidate sir aphan tame chiningri pon memorandum pipon. Lapen dothulang nelitum Kangnep Teron lapen Hingti labangso area along mane non ke four lane nanglelo, la school, LP school labangso nangkedun osomar atum aphan labangso kadikdar mate khailu ajoine pen nelitum aphan LP school sitame nangpiponvek nangji pu alangliphan candidate aphan Surjya Rongphar aphan kachiningri pon memorandum pipon. Lapen Amlukhi along labangso kedobom LP school labang arideng pik pensi labangso LP school kedolo, lasi non alangli jongsi haidetlo pulote labangso LP school along abang nelitum aphan ME an abang nangpangtui ponji aphansi labangso nelitum rong asar pen chenglok ladak party klem rappet la-an dok kave la rat do-an sitame kroi sar pen labangso sitame ME school abangke alangli Surjya Rongphar sar aphansi kehai pen lo pulote labangso abang nangponvek nangpo pusi, la ME school abang nangponvek nangpo, mane pangtui ponvek nangpo pusi kachiningri memorandum lapu apot. Ani puthot neli arjupon thupo. Pini labangso amei along nangkedun, pini chingsam si nangkedun. Pini labangso amei along neli nangdun abangke Surjya Rongphar aphan ining kachethe pen, laso non election abang jokdun pahaidunpo pusi ining chetheklong pensi neli nangdun. Nangli labangso BJP aphan nangli ning chetheklong, labangso nanglitum arong mane nanglitum ahavar keduk kesung kopipi do-iklo? Keduk kesung abangke do-iklo, lasi non laso candidate haidet upjak do sa, ansi haidet upjak te keduk kesung do-an sitame nangpachun pipo pusi neli abang ining theklong pensi non dak amei along nangdun. Oh, tangte choro-iklo. Neli karju pen. Rongkhang constituency arlo Langhan ahavar along kepadopon APHLC asai hem kangpu along niphai 30 bajo porphai 11 apor malom bang 15 BJP aklembang atum pen banghini APHLC aklembang atum aphan areng ahu kepasopon. Ahok abarim CEM Doctor Tuliram Ronghang pen meithei along kaike rat athengno kethanponver titi alam lake 1966 a movement ason ke non ilitum along avetanglo, nonke monsam pensi ilitum dolonglo pusi meithei along ningjepon titi. Tangte labangso alamthe non ilitum arjupon sinang. Tangte abarim CEM Doctor Tuliram Ronghang meithei along kethanponver titi alamthe ko-an ahok. Kedamtang MLA election ahut pen non Karbi Anglong Autonomous Council election apharman aphan Bithung Rengthama constituency along tame kopi koson atomonsi kepajaponlo ilitum langpon ik sinang. Abarim CEM Doctor Tuliram Ronghang pen meithei along kaningjeponver titi alamthe pen bangso amohor kelang pen akachingbar kopine doloma. Lapusonsi Bithung Rengthama constituency arlo along kedamtang niphai 27 arni BJP asong aklembang atum pen APHLC asai hem kepridun pen kedanglok meithei along an sitame ketengkhengdunloksi thekponlongtanglo. Bangso atomon langno non kenangkejapon thu lake niphai 30 bajo Rongkhang constituency arlo Langhan APHLC asai hem along bang 15 BJP aklembang atum pen APHLC aklembang Babu Tokbi lapen Naren Kramsa atum aphan tengkheng damdutsi areng ahu peso tekanglo. Tangte areng ahu kesovek atum pen kachethanpon alamthe klardak pen non ilitum arjupon sinang. Tangte komatmat abangphu atum pensi APHLC asai hem ketengkheng dam areng ahu kesovek atum pen kachethanpon alamthe arjupon thu sinang. Nelitum aphan neli pran nangke-endetji ansi dolo. Bonsitame jirpo atum kevangthu pen amatsi nelitum apran nang anke jokchit. Lasi khei hijan angbong hotur kangthur atum aphan ke nep nangvek nangji, ahok akangsai pivek nangpo lapen khei hijan angbong non lapuson asai langno keklem thu ke Doctor Tuliram Ronghang ahin pensi 1966 a movement kenangkangthur thulo pusi areng ahu kesovek atum pen pinrem ponsi kachethanpon pado. Long Chinthong pen Longki Bey report, Malong News. Ahok pinongve anapor ke-ong pusitame tongsekot pen press meet mate media chohang nangkok abangke lapulo, je ilitum aphan mate APHLC asongja atum aphan bihek hak pu amatsi nanglangrop asonsi dokoklo. Voiphit sitame bihek hak pusitame ilitum ta aron atang abang chini, aron atang abang itum ta chiklem thek buji, lason along abangke alangtum nangkhangkhe dun abangke gundagiri nangklem abangke itum sodak pen pinremlo. Lasi alangtum pine abang pen lam le chedan chot pusita chok sitame non abangke attempt to murder si alangtum abang klemronglo. Lasi democratic a country along abangke lapuson aron doma pusi ne abangke BJP atum aphan mate ladak Rongkhang constituency a BJP atum aphan kachorju thu mate lamvoi nangpi nanglang pusi netum abangke APHLC team pen abangke kachorju dun thulo. Democratic country along abangke attempt to murder kachetheng chechok pen ta kam suli me pulote itum abang ta APHLC atum abang ta thek ason abangke jongsi aron do pulote. Lasi non penap non kangthanglo pulote alanglitum aphan abang arrest vek nangpo, pinongve abang ansi dak kevang ma, hala abangke alanglitum aphan abang arrest vek nangpo, lapen sodak pen ingsai nangpo. Lasi choningri dunlo, lasi ilitum dak Ronghang constituency candidate Sir Jonathon Ingti Kathar aphan pusitame choningrilo lapen 20 ST Vothatlangso a president mate Bithung Rengthama pen kachetoidun a candidate Sir Bikram Hanse aphan pusitame choningrilo lapen central pen alamjai sarpo mate Hamren constituency a candidate aphan, Angtong Ingti Kathar aphan pusitame choningrilo lapen Dhoneswar Rongphar, Amreng pen a candidate aphan pusitame choningrilo. Lasi ilitum aphan Ronghang constituency mate Bithung constituency along abang lason atomon langno si nangkejaplo. Lasi laso tomon langno pavedetji aphan ke nanglitum si arpu dolo mate sodak pen ningsai pon nangpo pusi choningrilo. Lasi lahai a-or langno ahi soitan atum aphan abang ke penap pen ke respect nangpo pusi choningri dunlo. Ko-an apor si la alanglitum kevang-iklo? Apor abang 11:30 ba 11:35 bak si dolo tumi abang. Exactly abang ipupedetlo sitame lapu-an dolo. Lasi itum non pu-an ta vangthu na pusi lapu areng so abang ke ladak kehon dunlo. Lason kachetheng chechokji pulote APHLC atum ta do, chetheng vekji chechok vekji pulote. Lason thakthak si dak Ronghang constituency mate Langhan a PS along abang ke lakha dam pulote BJP ke ave masi ave. Nanglitum tovar suding le langdam pusitame a flag ta theklongle, a banner ta theklongle, a poster ta theklongle. Theklongji isi hini theklongji sitame ladak ke APHLC si ingtangkring. Laso kangtangkring ajoine si latum abang ke la inut banghini menmen tongsekot pen attack detlo. Lason thakthak pulote itum ta monit do, kachetheng reji, kachechok reji pulote alang aphan itum ta thengthek, chokthek. Sitame itum abang ke ingsamjin pen khela nang, ingsamjin pen itum labangso election ahut abang ke mene chepate dun nang pusi itum abang ke suluk sodak abang pavedetlo kedamtang pusitame. Lason thakthak si non penap penung si alangtum abang suluk sodak mene kachetheng kachechok dokok pulote itum dak reng-ak mati kethitang ledet mati di. Lasi itum abang ta chesongpo labang ke, itum achardak-po, alangtum aphan ta itum abang ta action enpo. Jongsi lason pulote. Lasi choningri thot le thotlo, pupu a party aphan pusitame penap pen ke chobhong nangnelo, chohiri nangnelo, si itum ta kachobhong vekji pulote mo pen ta pulo mati, chobhong vekji pulote itum ta monit do. Kachobhong vek, kachechok vekji pulote itum ta ok avi prungchit la. Lason thakthak si penap pen abang chobhong nangnelo, chohiri nangnelo, jongsi penap pen chobhong chohiri dokok pulote itum ta dojoijelo lapen FIR abang itum ta pidetpo. Lasi pupu a party aphan pusitame choningrilo, mesen pen klem nang, mesen pen pachun nang. Lasi mo rat atum abang kangvai, kopisi aning hang ma, halaso arni abang ke rat atum si chinipo. Itum hian chechok re chetheng re pulote kopilo hem isi emethang aporial angse, emethang don arap angse chetheng re chechok re pusitame. Lasi labang chetheng re chechok re abang chokchelo. Lasi penap pen pulote itum abang ke kaita ekorte mumar mate don arap pu chematha pen itum chobhong hedet nang, lapu mesen pen mene labangso election abang chepate dun pame nang, mo kerem kehai abang, kerem kehai abang ke rat atum le pangvai nang, itum banghini bangthom pupu party chobhong chot abang itum haihe. Lasi rat nangpangvai nang, masi kechok kechokche ma, masi me ma heno ma, koso party si keklem keme ma, koso party si keklem keme ma. Vosik niphai isi pen niphai phli an kethom apharman Ganotsav asatlang puthot kepangcheng ponthu along Hamren Habe English LP School along ta kepadopon. Nijang Karbi Anglong Hamren Government School lapen prekjam school along tame Ganotsav asatlang puthot Vosik niphai isi pen niphai phli an kethom apharman Ganotsav asatlang pangcheng pontanglo. Lasonsi Hamren Habe English LP School along tame adap porphai nerkep ra achitim pen SMC amei pu Longkendro Hanse pen lama ingthurpon. Kadokave bang 174 do lapen thanbang bang phli do. Kedamtang aningkan ke A plus si kelongdun lapen pining lethot tame kacheplongdunji aphansi osomar atum aphan kaporhi asatlang pensi pangchengpon. Kedamtang aningkan pen kechechak atingso osomar aphan kejun alang lapen G toilet, B toilet ta nangpilo lapen current ta dolo, bonta boundary wall abang avelang, lasi prapjin pen boundary wall nangkepiji aphan Hamren Habe English LP School a headmaster Kabon Kramsapi pen kachongri padopon. Hamren Habe English LP School a headmaster Kabon Kramsapi, SMC President Longkendro Hanse, ex SMC President Chandra Singh Teron, headmaster barim Jirsong English LP School Bronson Teron lapen Japon Linse bangso gonot sapu thot pangchengpon. Hamren pen Rostom Ingti report, Malong News. LP School a headmistress, mati non abang ke nodal teacher pulo la Gunotsav abang ke. Third phase Gunotsav dak West Karbi Anglong along. Third phase si kapuri dun, third phase angbong pen nelitum pini abang ke, tarik 1 abang ke self evaluation, la methang methang exam che-enpo, penap abang ke day 1, tarik 2 arni abang ke day 1, tarik 3 arni abang ke day 2, tarik 4 arni abang ke day 3. Nelitum abang ke day 1 si kapuri. La day 1 arni abang penap abang ke external evaluator vangji angsong pen bang si kaselect. Halaso ateng pen nelitum alangliphan ka-welcome ji aphan ladak penang an kachesik pon dolo. Laso Gunotsav kebi ke la osomar atum aphan quality education laso kevanji aphan osomar atum kethek. Ko-an ma la non lockdown ningkan hini angbong lockdown kedo pen ajok lo kethan online si bang government along record kele ke online thanbomlo teachers atum. La lockdown chek pusa laso angbong ko-an ma kethek osomar atum laso aphan asap kelang non abang ke exam ke-enlo. Laso pen dothulang la non a Gunotsav laso kelang ke ison abang ke scholastic pen post scholastic, post scholastic abang ke la school ko-an ma kachesapha, school hem kedo ni kopipi ma, toilet pen chenglok, girls toilet, boys toilet, drinking water facility, electricity connection, lahai kopipi ma do ma ave ma lahai angton abang kelangji. Laso pen nelitum chophrang a Gunotsav 2017 abang nelitum B si kelongdun. Laso pen adunthu 2018 abang nelitum A plus longdunlo. Laso pen bang government atum pen nangpilo 50,000. Laso pen nangkepi pen halaso external evaluator kopi ma ketok tekang halaso atengsi alam ador do, hala external abang state pensi kaselect. Halatum kopi ma ketok tekanglo te laso school aphan pipo longpo pu laso kenangsot sot, lasi kedamtang irui aphrang nelitum SMC meeting dolo, kadokave SMC meeting do pen SMC member chetongpetlo, laso adunthu mothers group aphan ta thalo, lapen ekup atum kadokave. Kedamtang Bithung Rengthama along APHLC atum mei kedo along BJP asong atum mei pridunda. Vosik achiklo niphai 1 arni Hamren arongsopi along Hamren constituency a candidate Angtong Ingti pen pherangke amei kangni pon labangso alam lake Bithung Rengthama along APHLC atum mei kedo ahut BJP a party atum mei kepridun aputhak pi apotsi Tuliram Ronghang lamthe isi ta avedetlo. Lapen kachingvai along pi apotsi Tuliram Ronghang vangvedetlo. Lapuson kacharbo kachechok kachebohong lokpo ma, methang methang angbong kachepahingno lappo ma pusi Angtong Ingti Kathar ahin pen Doctor Tuliram Ronghang aphan karju pon pado. Hamren pen Rostom Ingti report, Malong News. Ini bang lo, kabinong ke. Tuliram Ronghang labangso amei along vangvedet putangte lake laso amei kepha ke ale si avepinlo. Athema lam ke lamphong keklang ke alangli methang a constituency pensi keklang ke mati. Pi apotsi vangvedetlo. Nelitum kedunlo. Komatsi kechok ma kechokche ma chetok phrok nang dak. Chetok phrok nang, komatsi kechokche ma kelele ma daksi klang thaipo. Lapen isi alam abangke neli pupo, Tuliram Ronghang ke amethang akhei, amethang alongri klar nangji, ne methang akhei atum rengdok rengni dolong nangji pu kamatha ke avede lake. Karbi Anglong arat abang la chini hursi keme. Karbi Anglong arat labang chini hursi keme, Tuliram Ronghang ke amethang akhei, amethang adet longri klarbong nangji, met mephu nangji, rengdok rengni nangji pu kamatha ave. Pi apotsi ave ma neli than ponpo. Long chivung parai parui dolo dak ta. Halaso adim along soluk sodak do pusi nelitum klemrapet atum an pen hadak damlo. Chek artu damlo pupu APHLC klembangphu klembangpi atum lapen BJP along klembangphu klembangpi atum aphan pu hangrapet si nelitum chingkilo. Chingkilo, rong isi angbong ke itum party alam pen ke chechok chetheng, itum chether chehap abang nangnelo. Mo non aphi ta kachiri nangji ke itum ke akenangsot pusi pupu ta chingki mesen apotlo he. Chingki mesen chekroi amatsi dak amatsi chepangsamjinlo, pini arni anta hadak APHLC pen BJP asai hem ke chetebok het puvoiphit sodak abang ke ingsamjinsi dolo. Pi apotlo ingsamjin ke? Athema kachari, hadak kejapon atum abang, kejapon atum abang arpu ensi adim aklong damsi chepangsam damlo. Lahelo kenangji abang ke. Sitame Bithung along non pen batai kre-isi, election aphrang ta batai kre-isi mei phri dak ta Tuliram Ronghang angho pen lamthe isi bak chonlo ma? Lason keklem nangne, lason kevi nangne, itum rong rup ke itum me-et mephu nangji pu ningjelo ma? Ningjeje. Non election apor ta Office ahem phri dak me kaidut anta Tuliram Ronghang angho pen lamthe isi bak chonlo ma? Chonche. Rong asor chechokdun na, chebhongdun na, komatne thilot na, komatne aphan jor paplut paplat dokok na, mane aphan thu-ak na pu kamatha doma, asabak doma? Ave. Alangli ning kehang abangke kechok ketheng pen non, kesap pen non, kachithur pen non, election abangke hai nangpo. Lahelo ke mati. Ne Karbi atum areng sonon sonon ne chinilo. Tribal atum abang thinon rengnon ne chini un-edetlo. Sitame ne Tuliram Ronghang inut abang election hai nangpo, la-an vet kamatha ke. Te laso amonit aphan kosonlo kangsaipo kente? Rat si ingsai nangkokpo. Bithung arat atum abang klemdun abangphu atum, ajahak atum hadak pen nangbar-etlo. Klemdundedetlo. Halatum nangkethan ke lapu helo. Tuliram Ronghang amethang si ningjedun vekveklo. Nangtum la APHLC amei atum phri thema, phri thema pusi pudundun pu. Kehoidundun. Lasonsi pupu. Sitame pini arni anta APHLC asong ke lason ke lam than mum me penang jok aphan ta. Nelitum kethan kemum ke lahelo. Arong tin along ta don kep do pulo tangte don kep ta APHLC aphan kroilapji pu ke un-e dei. Komatne don isi, edon abak ke kroikre abang doji mene. Sita hala edon vet ta akaprek aparty pulo tangte laphan ta nangtum langplot langsit dongret abang ke klemri. Rong isi angbong chebongri, chingchekri, chelangseletri pusi nelitum ke kethan than. Hala kekroikre lang abang aphan than peme non, mum pame non, pekroi non. Lasi nelitum ke kethan kemum, lasi kejapon. Lasi non Karbi Anglong arat lapen Bithung arat abang ke non alanglitum, nanglitum kamatha nangji abang ke koloso akamatha, koloso akejapon aphansi nanglitum hor pidunpo. Chechok nangji, chetheng nangji, hem chephri nangji, rong arat chechok nangji pu aphansi hor pidunpo ma, kroipo ma, mate rong isi chechokri, chebongri, me-et mephun pen donangji pu kamatha pu kejapon aphansi kroipo ma. Lasi jongsi rong arlo chechok nangji, chetheng nangji, chiphlung nangji, lason jongsi nanglitum kroi pulo tangte Tuliram Ronghang aphan vote pinon. Setame jongsi rong rup arlo me-et mephun nangji, ining thirklong nangji, ining samji nangji pu jongsi laso kamatha do pulo tangte APHLC Bikram Hanse aphan le vote pinon. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.